Aijja óilde Idul Adhá, aijja 2025-or. Arkanor modde hon onora ki, aijja Idul Adhár dinor modde duniyare ki hoito só? Duniyare hoito de, añárar hal kale endilla, Borma añárar kale endilla zala fura gore, añárar duniyattu bisar sai diya nei de, añárar kale. Acha, hondilla zala fura, yar age military junta onorare jinis goijje hoiye. Ehón abar military junta de na, ehón Arkanor zomin. Ehón to tar babojud kiyólla onora Rohingya ókkol Bangladecor modde ehón ei Allah kore Rohingya ókkol Bangladecot aiyé to ottacár loi. Mog bagiye sorkarot kiyólla zulum goron, genocide goron, dóri ar zai hoijje de. Acha, hondilla hoilla zulum ókkol goron. Hondilla ekkore bom mare, ekkore 20 40 50 kumati mari félai diye. Ei kotá mara diye. Onor suge dikkon. Añára tota, añára tota, añára tota ine. Hone? Mog bagi. Acha, Mog bagi ino gar, ei gar bazu hondilla? Bazu dahán durot tai marer de, oto tai no mare. Acha, marer de hore hore? Musolman fara ta. Musolman fara mare marer de. Acha, Musolman fara marer de hore? Ar Musolmanor marer de, ar hore mari bole Mog bagi de, era sorkar de na ere. Acha, Mog bagi hoddé ki tara military junta loi lora gorer buli ore. Military marer hoi de tara. No de hotá. Military di tara ga mare, di tara ga nogor fam mare ne, di tara military ga mare, nogor fam mare ne, Musolman fara mare, bek mare fele. Acha, okay, onora aijja Idul Adhár din ibar modde edur manúc dol óiyon, añára ze kemot ek kemot así. Ji. Te onora duniyare ki hoito só? Duniyare hoito, añárar hal kale ene gele, tuáñra ene hoike no dehó, añárar ekka bisar kam hoita goriba de. Cut, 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 cut.